Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Niko Ardian dengan NIM 088051242912 dari kelas L2 praktikum penginderaan jauh ke lautan materi Google Earth Engine. Pada video kali ini saya akan melakukan visualisasi dengan website Google Earth Engine, di mana Google Earth Engine ini merupakan platform berbasis cloud yang dikembangkan oleh Google untuk menganalisis dan memproses data spasial dalam skala besar. Ini memungkinkan pengguna mengakses berbagai dataset citra satelit seperti Landsat dan Sentinel, serta melakukan analisis tanpa harus menggunakan data secara manual dengan cara menggunakan codingan JavaScript dan Python. GE lahir tahun 2010 tanggal 2 bulan 12, dan fungsi GE ini memiliki banyak fungsi dalam analisis geospasial. Yang pertama itu adalah kita dapat mengakses data satelit, kita dapat menganalisis data skala besar, dapat memantau lingkungan, dan GE ini digunakan untuk memvisualisasi data dan pemrograman dengan cara otomatis. Baiklah, setelah dari pengertian tadi, kita akan langsung ke cara menggunakan Google Earth Engine dan cara memvisualisasikannya. Baiklah, yang pertama itu kita buka dulu Google dan kita ketik GEE. Setelah GEE ini terketik, kita pilih yang Google Earth Engine. Setelah itu kita pilih yang platform, kita pilih yang kode editor. Nah, di sini sudah masuk ke dalam tampilan Google Earth Engine. Tapi sebelum itu, bagi yang belum melakukan login, kita harus masuk sini ke konfigurasi data dengan cara kita klik select project. Kalau belum mempunyai akun Google Earth Engine tuh, kita pilih select project, kita klik new project, lalu kita create project. Di sini kita kasih nama projectnya itu project GEE tuh, lalu kita klik create. Sini sudah terbuat. Setelah itu kita masuk ke sebelumnya jika belum membuat akun, kita harus melakukan langkah seperti yang masukkan data-datanya dan yang lainnya. Di sini saya sudah membuat akunnya, jadi kita lanjut ke codingannya. Baiklah, di sini saya akan melakukan analisis, membuat peta kontur dan peta ketinggian dari suatu daerah. Pertama itu di sini kita panggil variabel indeksasi future collection ini. Baiklah, di sini saya akan melakukan pemrograman untuk melakukan menganalisis penggunaan tutupan lahan di wilayah Banjarmasin. Pertama itu kita mengambil data administrasi terlebih dahulu dan cara
Kalau untuk mempersingkat waktu, di sini saya akan masukkan codingannya langsung saja. Nanti saya akan menjelaskan untuk satu. Nah, yang dimana coding pertama ini merupakan variabel admin, ini merupakan untuk mengambil batas administrasi di wilayah Indonesia. Nah, kemudian setelah kita memfilter batas administrasi wilayah Indonesia, kita mengambil variabel di daerah Kabupaten Banjarmasin. Dengan cara tuh kita membuat variabel Banjarmasin dan memfilter admin. Dengan cara yang pertama tuh admin 0 tuh Indonesia, admin 1 tuh Sumatera Selatan, dan admin 2 tuh Banjarmasin. Kemudian kita akan mencari data tutupan lahan. Kita menggunakan ESA Workcover 2021. Kita panggil ESA Workcover-nya dengan cara variabel dan cover, image collection, dan ESA kita masukkan ini ESA Workcover versi 200. Nah, setelah kita panggil itu, kita melakukan clip di wilayah Banjarmasin dengan cara variabel dari line cover tadi kita clip dengan cara line cover buat clip Banjarmasin. Nah, setelah itu kita melakukan visualisasi penggunaan lahan dengan menggunakan kode-kode warna sini. Yang dimana ini merupakan kode warna dari tutupan hutan, ini tutupan air, ini tutupan mangrove, dan sebagainya. Setelah itu kita akan menambahkan layer sini. Nah, setelah itu kita masukkan batas administrasi dari wilayah Banjarmasin. Nah, setelah itu kita masukkan base map di sini dengan cara kita klik map dan set option satelit, dan kita klik map dan center object di Banjarmasin. Setelah itu kita menampilkan legendanya. Nah, di sini codingan menampilkan legendanya, dan di sini. Nah, setelah dari situ tadi kita melakukan menambahkan legenda. Nah, sesuai dengan warna yang sudah kita cari tadi, ini kode-kode warna ini kita ubah, di mana kode 0064001 ini merupakan hutan, FFBB 22 ini semua, FF4C ini padang rumput, ini pertanian, permukiman, daerah perairan, daerah lahan basah, dan wilayah mangrove. Setelah dari codingannya tadi, lalu kita klik run. Nah, maka akan muncul peta penggunaan lahan di wilayah Banjarmasin. Sini kita refresh batas Banjarmasinnya. Nah, ini merupakan peta penggunaan lahan di wilayah Kabupaten Banjarmasin, Sumatera Selatan, yang dimana Banjarmasin ini dominannya itu hutan, dominannya hutan, dan di sini terdapat juga daerah mangrove, perairan, dan permukiman.
Baiklah, setelah kita membuat ini peta tadi ini, lalu kita akan melakukan ekspornya ke Google Drive dengan cara kita klik ekspor. Itu satu. Jadi modul yang dipakai itu modul yang ini tabel yang dipakai itu tabel yang di modul apa SIG. Nah, kita setelah melakukan ini tadi, kita masukkan codingan untuk ekspor tadi. Setelah itu kita run. It's not defined. Sebentar. Terus dijelasin misal kedalamannya berapa, itu bobotnya lalu kita run saja. Kita tunggu sampai datanya ekspor ke drive itu muncul. Nah, sini kita klik run, lalu kita ini biar kita simpan ke drive dengan Nah, setelah itu kita masukkan ini codingan tadi. Setelah kita masukkan codingan tadi itu, ini codingan ini untuk melakukan ekspor dari Google Earth ini menjadi TIFF di Google Drive dengan cara klik run. Nah, di sini akan muncul klik run. Nah, di sini akan ada text integer image export. Ini langsung saja. Ini GE export dan covernya scene. Ini kita pilih file geotiff untuk kita olah lagi di ArcGIS dan kita klik run. Oke, sini kita tunggu sampai selesai. Sampai nanti ada di sini open in drive, bukan source script lagi. Mungkin itu saja penjelasan dari pengolahan video, pengolahan dari Google Earth Engine dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.